This is the kind of menu you want in the countryside. Look how beautifully simple that is. We've got lap, tom, tod, kai tom and cow. That's it. That's perfect. The lap here is going to be legendary. I'm already sure of it. Okay, why not just get one of each and we'll go from there. Okay, อย่างละหนึ่งนะครับน้องแล้วก็ต้มขอเผ็ดๆนะครับน้องขอถ่ายรูปในครัวได้ไหมครับ I'm so excited right now. Cannot wait to get inside this legendary local lap spot in Yasotorn. And remember, wherever you go on all your road trips around Northeast Thailand, Yaso is a name just synonymous with lap. Cannot wait to meet Grandma Awk and learn more about what makes lap Yaso so special. Let's get inside. This is awesome. I'm so stoked. We are like in the middle of nowhere, just driving through the fields. I really thought we were lost. And then just 1, 2, 3, 4, 11 cars, just the only 11 cars here, and they're all parked right in front of this restaurant. This is awesome. Oh, beautiful. They have this. Oh. I think you could see this tree in one of the drone shots just now, but that's so cool. They have 2 right here in front of the restaurant. This is like the flower season of Thailand. It lasts for about 1 month each year. There are 4 or 5 trees that do the same thing. All the leaves fall and all the flowers come out. So it's just a bare skeleton of a tree just clothed in brilliant bright colors like that. Orange, yellow, many trees in yellow. Just so cool. The purple one you saw this morning? Okay, flower time finished. Meat salads are up next. Let's go. เค้กอยู่ในนี้แล้วค่ะโอเคค่ะโอเคไม่ใส่ชูรสเนาะค่ะอันนี้เป็นทอดเป็ดจ้าทอดเป็ดแต่พี่อันนี้เป็นอะไรเป็นใบชายาทอดค่ะใบชายาค่ะนี่ของเราใช่ไหมคะใช่ค่ะอันนี้เป็นอะไรคะเป็นน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มค่ะจะเป็นแจ่วค่ะกินกับเป็ดนะคะเป็ดทอดค่ะที่นี่ลาบเป็ดใช่ไหมใช่ค่ะลาบเป็ดค่ะลาบที่ยาโสธรอร่อยที่สุดใช่ไหมใช่ค่ะก็เห็นมีชุดที่ก็เป็นลาบยาโสเปลี่ยนเราจะไม่เอาหนังมาต้มแล้วหั่นเราจะทอดก่อนเป็นเครื่องเคียงค่ะคือเจ้าของร้านเองอ๋อพี่เป็นเจ้าของร้านค่ะเดี๋ยวทานข้าวเสร็จค่อยลงสวนร้านเราเป็นร้านประเภทนี้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ตอนเรากินข้าวเสร็จแล้วก็มาค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะน้องสวยมากLee is in the kitchen getting shots in there. I am out in the garden. I cannot even name all the fruits, all the herbs, all the vegetables they have out here, but it is so great to see what this beautiful little spot in the countryside is growing. Wide open and so peaceful. So the music is going on in the background. There are a few motorbikes passing through. It is lunchtime, so people are, I guess, coming home from work. But this area is just pure peace. As soon as all the engines are turned off, it is just nothing but nature, birds. Oh, there's a dog. It is an area of Thailand totally dedicated to agriculture. But you know, when all the farmers working in the fields, when they're on break time, they want the tastiest versions of the local dishes. They're going to be simple, but just featuring that mega local flavor that is in Lap. That is what I love about Lap. And we are going to have it very soon. So stoked to be here at Awk Lapet. Check out the entrance. Coming in here, little cool place to sit. Kind of a arrangement for, I guess, a little fountain, a little waterfall would be there. That big, beautiful yellow flowering tree. Here is a close-up. Just picked it off the ground. Just huge, like hand-sized, right? Look at that. And, oh, it is nice and cool over here. Sorry to disturb you. Okay, we're gonna make a video. I hope you're hanging out for the duration. Look. Okay, I can almost not contain my excitement. So first of all, if you haven't been to Thailand, Yasoton is a very small province, but for some reason, the Lap of Yasoton is famous all over the whole country. So that's why I wanted to come here and do just a little ultra local Lap tour. I just got lucky and I found this place, and
It's just blowing us away immediately, and we haven't even started eating yet. Okay, so I got one of everything, and that was just 5 items. So the whole menu was just 5 gorgeous items. It's just duck at this restaurant, right? So here is every duck part, a mix, all deep fried. Here is fresh lap. And just look at all those sides, the brightness. I cannot wait. And then right here we have a tom, so tom pet, and then they have a full organic garden. Did not know about that, but so stoked. Look how diverse. It's time to feast. The legendary Larp of Yasoton Province. We are finally here. Some days are really fun, and it's so cool to be able to be treated like this. Bless these people and help our energy and the things that you've shown us and given us, help us be a blessing to them as well. Dear God, thank you for this day. Thank you for this food. In Jesus' name, amen. Oh my gosh. Let's get into it. So they've been doing this now because of COVID. Actually, companies are doing stuff like this. They will take care of washing and of sanitizing all of these, which is great. So in the time of COVID, we can still have meals like this sometimes out at restaurants. I think that's enough. Just get into this soup. So it is currently on fire. There's like an alcohol burner under there. Oh man, some herbs, fresh herbs for sure. Can smell those. Oh yes. And then duck, just duck and more duck at this restaurant. It's just a duck feast over here. So we've got some neck, got some wings. Here comes the somtam. Oh wow. อันนี้เป็นอ่อมเป็ดนะคะ Oh ใช่ไหม อ่อมเป็ด โอ้ใช่มีทั้งต้มทั้งอ่อมนี้ อันนี้เป็นตำแตงค่ะตำแตงใส่กระปู ขอบคุณมากมากครับ Oh my gosh. I'm overjoyed to be here. And Lee is equally as stoked as I am because Liza, what's your favorite meat? So this bowl is going to be yours. Look at that, front and center. Full duck foot. Got some more blood cake, some wing. And then it is, celery and parsley, I think. Or is it celery and culantro? Sometimes can confuse those two if they're chopped up. Okay, this one's coming for you. All things digestive are just working to the max right now, and I gotta be patient. Beautiful. They have the winter melon, I think it is, right? We have 2 soups, so how about try the duck soup first? So cutting off a piece. Got some melon ready, and then the duck. Oh, the duck is so soft. Got some celery. And some baibobo. I asked her. It's an Asian pennywort, so really awesomely local, full on countryside love in this dish. Immediately, just bright celery. And the rich duck. I don't even think I chewed one single time for that duck, actually. There we go. My descriptions are going to be tested to the full in this meal, I can tell. If every dish is like this, just pure, clean flavor. The broth is just a little bit salty, a little bit oily from the duck meat. But the herbs just simple. The pennywort, which is a little bit bitter, and the celery, which is, celery, just that brightness, just pure. Like adding a freshness to every bite. Maybe there's a little lime juice because it's slightly sour. And that is half of a wing, by the way. Watch this. Tenderness check right here. Oh my gosh. Last sip, the blood cake, and that's it for the first bowl. So delicious. Beautiful.
If you're a fan of just clean flavors, like basically, yeah, like mom's home chicken soup style flavors, just comfort. That's what that is right there. And then over here, the other end of the spectrum. And just look at that it's almost like a gang ba. It has so many herbs and the I like to say all of the little vegetables that go pop. So you got the beans, you've got the pea eggplant, and then you've got the fresh chilies. You have cabbage in there, and then dill. You can just see the dill piled on top. And then a classic Isan ingredient with that roasted rice powder. Khao kwa. Look at that. Oh, and then of course, duck meat. Okay, let's get some duck, and then the herbs that were piled on top. Whew. Yeah, you see the soup is actually bubbling. Okay. So I'm not doing that to tease you. I'm doing it for my own safety because I burned my mouth last night. I was so excited. So this is next. Moving to the deep fried duck. It's just a perfect creation. First of all, just admire the beauty. Every part deep fried, just selected lovingly. Oh, it was great. You know, hanging out with the chefs, with the cooks, when they are the owners of the restaurant also, and when it's their house where we are, you just know there's so much love going into the dish, right? So, moving from the inside to the outside. Where's the neck? Moving from the top all the way to the tips of the wings. We've got duck wings, the head, the neck, herbs. You've got the baimakrud on top, so thinly fried. No, this is not baimakrud. I don't actually know what this leaf is. I asked her already, you can check out later. Just pure crispiness. Duck wing, yes please. Oh, the crispiness. Okay, ready? Oh my gosh. Okay. Nothing can beat that oily, rich duck meat flavor. You could come here and order this all on its own with your friends on a weekend, have some beers, maybe sticky rice, maybe not, maybe just this dish and hang out all day munching on plate after plate of deep fried duck like that. When you're drooling so much that it's actually difficult to get the next bite, you know you're in the home of a chef that knows what they're doing with duck. Lee taught me well. Next up, now the fun starts. Right, Leisure? Okay, I'm gonna tell you, Lee is always patient. She always wants to get all the dishes done, but Lisa, I'm telling you, you gotta have one of these right now. You are gonna go crazy for this. Whatever piece you want, I'm sure you'll love it all. Ready, go! Yes. Wow. It's so different. At the Kongen, I had two duck restaurants I like. And they just deep fried. But this duck, they must be put something first. Yeah. Not for men, but just dip on the something for a while and then deep fry. The marinade is amazing, right? It's called marinade. More salty than the Kongen one, but more flavor. Oh man. Ooh. I know you could finish a whole plate of that. If you're so generous. Okay. That's ridiculous flavor, right? Duck love. Oh my gosh. I'm even excited for you because I know how much you love duck. I could just watch you enjoy that plate. You cannot say I love duck. I love eat duck. Okay. Oh my gosh. This is my New Year's meal. It's not dumpling. Whole table of duck. Oh my gosh. I'm gonna go try the other version of the lap. Mock เลย วันนี้ไม่สวย วันนี้ไม่สวย จริงดิทุกอย่างสวยที่นี่โอ้โอเคดีแล้ว วันนี้ไม่สวยค่ะ เพ
ราะว่าทำสวนปลูกผักปลูกตะไคร้ปลูกผักทุกอย่างเลยค่ะ อยากถามว่าครับใครชื่อออกโอเคครับอยากมาตั้งนานครับ อายุ 67 ปีแล้วจ้ะ ครับเชี่ยวชาญมากครับทุกเมนูทุกสูตรอร่อยมาก อันนี้ลูกสาวเป็นทิเชอร์อยู่ที่ โอเค ค่ะ โอเคยินดีที่ได้รู้จักค เป็ รั น บ ทิเชอร์ค่ะ ครับ พี่ก้อยเข้ามาก่อนถ่ายรูป อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ผักติ้ว โอเค ปลูกเอง อันนี้ก็ปลูกเอง โอเคสลัด สลัด สีแดง red oak จ้ะ ใช่ไหมครับแล้วก็ใบบัวบก จ้ะใบบัวบกแล้วก็อัญชันปลูกเอง อันนี้ที่ทอดใช่ไหมครับ ใช่ โอเค อันนี้นี่คือต้นมันอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่เลยต้นมันอะไรผงชูรส ครับ เขาไม่ให้เรากินดิบ ครับ เราก็เลยเอาใบที่มันแก่ ครับ ๆมาทอดมันจะกรอบแล้วมันเป็นอาหารที่มันเป็นผักที่เสริมสุขภาพเรา เขาไม่ให้กินดิบมันจะมีสารอะไรนะจะไม่ได้ แต่เราก็เลยมาคิดได้ว่าไม่ให้กินดิบแล้วทอดดีกว่า จะโอเคคนละอย่างกันใช่ไหมครับอันนี้ ไม่เดี๋ยวจะเอามาให้ดู อันนี้เนี่ยขี้นกบ้าน โอเค หลายอย่าง อันยอด อันนี้ที่ทอดให้มันกรอบๆตัวนี้เอง เหมือนมะฟุ้ง มันเหมือนมะกุ้ง ลูกล่าง มันเหมือนมะกุ้งแล้วก็เด็ดใบไปทอดแล้วก็มาให้แขกรับประทาน อร่อยมันเป็นใบสมุนไพรมันจะเป็นเพื่อสุขภาพนะคะโอเคจะไปปลูกไหมนี่ ครับเราไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่บนคอนโด อยู่บนคอนโด ที่ขอนแก่น ที่ขอนแก่น ครับ กินข้าวเสร็จไปดูสวน โอเค มีสวนมะนาวเอง ครับ แล้วก็ จะไปดู มีสวนตะไคร้เอง มีสวนข่าเองทำทุกอย่าง ดีใจมากๆครับ ทำมาได้24 ปีแล้วค่ะ โอเค เออ ที่เดิมใช่ไหมครับอันนี้บ้านของแม่ ตรงนี้แหละเป็นทีนี้แม่ออกก็เป็นนักการเมืองด้วย คิดว่าเห็น เห็น มี ป้าย ป้ายใช่ไหมครับสีน้ำเงินหน้าบ้าน แบบว่าแม่ทำแบบว่าให้มันเรามาดูมีเห็นหญ้าเห็นอะไรสดชื่นอย่างเงี้ย ครับ ผักเราก็ปลูกเองแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วคนอื่นเขาขาย100 เศษ100 กว่าบาท เราขายแค่80 เห็นอยู่ถูก เราขาย จับยาก ทำไมเราขายได้ ครับ ข้าวเราก็ทำนาเอง15 ไร่ผักเราก็ปลูกเอง ครับ ทีนี้สมาชิกลูกค้าเราเข้ามารับประทานเราก็ได้ ครับ คิดถูกๆแล้ว ยินดีที่เรา พอดีลูกสาวเข้าไปในครัวก็เลยถามว่า เป็นคนจีนหรือเปล่าบอกเป็นค ใช่ นจีน ชาดีครับ เป็นคนจีนทีนี้หลังบ้านแม่นี่ถ้าว่างเดี๋ยวกินข้าวเสร็จไป โอเคครับครับ หาเหมือนลูกได้เด้ This is real countryside. As the gift ไม่ that ต้อง I ไป can เศร้า give you is เราอยู่อยากอะไรหากิน อยากอะไรหาดื่ม มีห้องแอร์ให้นอน ไม่เย็นก็เอาพัดลมไปเพิ่มอีก โอเค Thank you. โอเคยังไม่ได้ชิม เครื่องเคียงนี่คื ครั อบ มันจะมีมะเขือพวง แล้วก็มีกระเทียมดอง แล้วก็จะมีพริกสด โอเค แล้วก็จะมีหนังกรอบพริกทอด ใช่ ใบ ไหม มะกรูดทอดหนังเป็ดเลยเราจะไม่ต้มมาหั่นลาบ เราจะทอดกรอบเอาน้ำมันมันออกเพื่อสุขภาพ ครับ แล้วก็เอากากมันนี่มาโรยเป็นเครื่องเคียง มันก็มีทั้ง กระเทียมดองนี่เราก็พอถึงหน้ากระเทียมสดมันออกเราก็ไปซื้อมาดองเอง โอเค ทำเองมะนาวดองเราก็ทำเอง โอ้จะไปมะนาวดองด้วย เรามีมะนาวหลายต้น แต่ไม่เอาไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่ Dude she is amazing ยินดีที่ได้รู้จักแม่มีหลานด้วยใช่ไหมครับ หลาน อยู่ในร้านเรานี่มีแต่ลูกหลานเลี้ยงลูกหลาน โอเคผักติ้วก็อยู่ในสวนเราเนี่ย โอ้โอเค จะออกส้มเปรี้ยวๆหน่อยแล้วกินกับลาบเป็ดจะโอเคนะ ว้าว ว้าว ต้นมันอยู่ที่นี่ใช่ไหม เนี่ย โอ้
ปรับปรุงเอง เปรี้ยวดี สองแก้ว Oh my เสิร์ฟ Oh my gosh dude อย่างลูกบางคนก็ได้ลูกฝรั่งได้ป่ะว้าว thank you ได้ลูกฝรั่งได้ป่ะนี่เจ้า ครับ เป็นลูกสาวเป็นคนกิน ได้ลูกเขยเป็นฝรั่งเลย เฮ้ยชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรมาบอก น้องเบนเทน บุ้มไปมาบอกหน่อยชื่ออะไรครับภาษาอังกฤษได้ไหมชื่ออะไรหนูชื่ออะไร ชื่อบูมครับ Hi Boom nice to meet you จับมือ nice to meet you Boom อืม Boom ชอบเบนเทนใช่ไหมครับ ชอบตัวไหน ที่เบนเทนเป็นเพื่อนกับเบนเทนชอบตัวไหนครับ รอ ตัวบึกๆไหมที่เป็นหุ่นยนต์ forearm โอเคครับชอบ nice to meet you Boom nice to meet you ขอบคุณครับ ครับยินดีที่ได้รู้จักครับ Oh my gosh this is amazing thank you ขอบคุณครับ Oh my gosh โอเคขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงแบบนี้ต่อ ร่ำรวย หลายปีครับ เงินทองไหลนอง ครับ ทองไหลมาเงินไหลนองให้เข้ากระเป๋า ชื่ออะไรนะ โจ โจโจ โจโจไม่โจ โจนี่โจน้องชื่ออะไรนะ หลี ลี หลีใช่ค่ะ โจลีโจลี ใช่ โอเคอ้าวร่ำรวยโจลีโอ้แม่ก็ That's awesome ดีใจมากเลยเด้นี่ ครับ ดีใจมาก ผมก็ดีใจน้องก็ดีใจครับ ดีใจมากดีใจมากเลย Amazing ดีใจมาก เราขายเยอะๆไปเลยผักเราก็ไม่ได้ซื้อปลูกเอง ครับ อัญชันนี่เราก็ปลูกเองปักติ้วเราก็ปลูกเอง อันนี้เราก็ปลูกเอง อันนี้เราก็ปลูกเอง อันนี้เราก็ปลูกเองนี่เราไม่ได้จ่ายก็เสียแต่ค่าน้ำเดือนละไม่กี่ร้อย คือไกวว่าหัวของแต่ โอ้มันจะใช่ลูกผู้ใดใส่หมดเลยไหม พี่ค่ะชอบไป อันนี้ทอดใบอันนี้นะ ขอบคุณครับ Oh my this is beautiful เป็น มา น้ หน่อยผู้ใดลูกไส้ฝรั่งละมัน ำที่เปลี่ยนกันค่ะ1 2 3 1 2 3 Thank you ได้ลูกไส้ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนเขาอยู่คณะ ICT ค่ะอยู่ที่สมุทรสาคร เรียนจบจากสารคาม เพื่อนพ่อรุ่นเดียวกันแต่ว่าเพื่อน So this is something that I've never knowingly had before this is called by chaya กินเล่นแบบนี้ได้เลย ได้เลยกินเลย ของเราไม่ได้ซื้อสักอย่างทอดที่มันกินกับแก้มมันเป็นกับแก้มจะได้โจ๊ก ครับ กินกับลาบโอเคไร Great snack ต้นผงชูรส ต้นผงชูรสเราต้องมีไอเดียเด้เราต้องมีไอเดียว่าเราจะทำยังไงแขกเราจะได้รับประทานแบบปลอดสารเราจะได้ทานแบบมันกินดิบไม่ได้แล้วก็กินสุกกินสุกเราจะทำยังไง เราไปลวกมันก็อยากเราทอดมันกรอบมันก็โอเคไม่ต้องเรากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปที่สอน เดี๋ยวให้ กับ น้อง แม่ ให้น้องเฟิร์นพาไปถ่ายรูป ค่ะ Okay, so it has come time. I'm asking if we can please taste the lap with her right next to us. So remember, 2 kinds of garlic, every piece of the duck, and this is her เราใส่ legendary เครื่อง recipe. เคียงมะพร้าวพวงอะไร แล้ว ซิ ก็ ม มีเครื่องในของเป็ดเป็นไส้เป็นลำไส้ใช่ไหมครับกระเพาะมีไหมทอดแล้วก็มีหนังกรอบด้วย มันมีเนื้อมีเครื่องในมีหนังกรอบทอดมีหลายๆอย่างอร่อย เปรี้ยว แซ่บ อร่อยถึงใจครับแซ่บถึงใจ เฮ้ยฝรั่งจำกันโจจำเขากันทำเป็นด้วยโอ้ แถวนี้สิเอิ้นว่าจ เออ ำ It's delicious but เอา the ช้อน situation มาสดเลยสดเลย แน่นบอกสดน้ สดน้ำสดเวลาสดไป
มีแต่ทำงานยังไม่ได้ทานเลย แม่กินข้าวได้ แม่ ข้าวเหนียวค่ะ แม่กินแล้วเนี่ยกินเมื่อกี้นี้พอดีมีแขกมาแม่ก็กินของแม่ กินได้ครับ แม่ กินเลยโอเค แม่กินด้วยกันค่ะ จ้ะโอเคค่ะ ฉลาดมากครับชอบที่ใส่มะเขือพวงชอบมาก มันเป็นเครื่องเคียงที่อร่อยมากนะปลูกเองได้มะเขือพวง อันนี้นะแม่ใบมะกรูด นี่แหละ หาเมื่อกี้ ปลูกเองพันต้นกินไปเลยอร่อยเหมือนเดิมอร่อยมาก มันเผ็ดเราก็อย่าไปกินนะ Her recipe is incredible กินพริกเป็นเม็ดเลยครับ มันเผ็ดเราก็อย่าไปกิน Duck มันเผ็ดนะ liver and she said one of the key differences to her recipe she said she doesn't know about all the different ways of lap yaso but she said her recipe is special because she puts the duck skin deep fried she puts all the duck parts and she puts these special pea eggplants that she grows herself she grows all of the herbs herself all of them she might buy she said when they don't have enough ducks she said they might buy duck but that's the only thing that they add that's not theirs the garlic gotta put the garlic so there is a full bite เทียมดองด้วยเทียมสด I forgot เทียมดอง and that's another thing that I've never เทีย seen มดอง before ด้วย the pickled garlic and it also comes กลมกล่อมจะได้รสชาติกลมกล่อม wow okay I think I'm gonna take just the pickled garlic right so that's a big bite พริกมันเผ็ดดิโอเคแม่กินด้วยกันนะกินด้วยกันค่ะ อร่อยมากเข้าไปเลยแม่อิ่มจนได้แม่กินเบียร์ ครับ ขอเบียร์หน่อย1 ขวดกินเป็นตาแซ่บรู้จักแซ่บไหม แซ่บอยู่หูจัก แซ่บอยู่รู้จักอยู่โอเคเอาผักเสเม็ดเข้าไปละผักสะเม็ด เสเม็ดอันนี้ ขอบคุณครับ บำรุงหัวใจ โอเค เอาน้ำแข็งมาให้กูได้น้อยมาอยู่ประเทศไทยกี่ปีแล้ว ปีที่12 โอ้ถึงพูดไทยได้เก่งเนาะน้องดีล่ะ ปีที่6ค่ะ ปีที่ ใช่ค่ะ 6ที่6ก็เก่งเด้ Oh yeah. I've never had this one before. Aksamek. ผักสมิกผักธรรมชาติ ผักโบราณมันเกิดอยู่ที่ทุ่งนาเราก็ไปเก็บมา อันนี้ It's ก็ like เป็น an apple peel อันนี้ with ก็ flavor. เป็นอะไรนะ Almost no smell, but it's like a. ผักอะไรนะนี่ It's a little chalky. มีอะไรเขาเรียก Asian pennywort by Bobo. ใบบัวบก ครับ อันนี้ชมจันทร์แล้วก็ปลูกเอง ปลูกเอง Okay, that leaf was bigger. It's sour also. เราก็ปลูกเอง อันนี้นี่มันเป็นสลัดสีม่วง เราก็ซื้อมาปลูกเอง สลัดสีขาวเราก็ซื้อมาปลูกเองเราซื้อเมล็ดมันมาปลูกนะคะ อยู่กับคุณแม่สนุกมากครับ ผักติ้วแล้วก็ปลูก นี่คือผักติ้วเอายกถ้วยขึ้นดีกว่า Lee has also never had a lap like this. I'm on fire right now because these are homegrown. It is amazing. มะเขือพวงผักติ้วโอ้ยอร่อยมากเลย Isn't that amazing, right? Every มะเขือพ flavor วง in that มะ one เขือ spoon. พวงมะเขือพวงผักติ้วโอ้ยอร่อยมากเลย Isn't that amazing, right? The diversity of the flavor. น่ารักจังเลย Mm-hmm. เนาะเนาะโอ้เคี้ยวแบบอุ้ยน้ำลายไหลเลยเฮ้ย แต่งตำแตงน่ากินมากครับมี กระปู หลายตัว กระปูคั่วแล้ว อ๋อคั่วโอเค คั่วสุกแล้วค่ะ ขออนุญาตชิมอ่อมนะครับแม่ เอาเลยครับผม ผักชีลาว ผักซีลาวผักอีตู โอ้ยครับผักอี ห ตู อมผักเบงลักไม่รู้ว่าจะแซ่บหรือไม่ทำปฏิเครื่องแกงแล้วก็ รสชาติสมุนไพร เครื่องแกงแล้วก็ตะไคร้ เผ็ดด้วย ผิวมะกรูดข่าพริก
กระเทียมหอมแดงปั่นสบายแซ่บไหลเนี่ย Sam is right. That is amazing. Okay. I've eaten all of these dishes of a variety, but that and that, this recipe and this lap recipe are very special. I can't say I've had any better than these. That is unbelievable flavor. ต้องหั่นพริกสดใส่ด้วยลูกหนูต้องระวังพริกสด So there are fresh chilies in there and the fried chilies. Okay, over here she said these are dry roasted. ปู So you don't Tuna, eat kake. these, but they're for the rich flavor in a real Isan tamtang แบบนี้ Yes, dude. Okay. This is awesome. สุดยอดกระปูคั่วสุกแล้วกินเลย Okay. คั่วสุก I've never done this ยำ before. เลยแม่คั่วสุกแล้วอร่อย Oh my. Now that's just totally different. That's just fun. เห็นไหมนี่มันอร่อยนะเนี่ยมันอร่อยนะดองกระดองก็มีมันด้วยมีมันด้วยกินอร่อยมากเลยโอเค This is a beautiful day. โอเค ครั้งแรกที่เคยกินปูแบบนี้นะครับได้รสชาติของควันจาก แล้วก็เอา ที่คั่วครับ ตำแตงปูนามีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ 30 บาทด้วยใช่ไหมครับ It's 30 unbelievable. บาท It's unbelievable, really. โอเคปล่อยมันไปมันเป็นน้ำมันก็อยู่ของมันน้ำมันแห้งลงไปเราก็ไปเก็บปูโอเคอร่อยไหมโอเคอร่อยไหม Tomatoes อร่อยหวานด้วยครับหวานเค็มพอดี It's unreal. It's so good. อร่อยมากต้นตำรับเจ้าของเซฟคือใครทำเองจัดมาเลย Okay. That was brilliant. Not as much video for the food, but oh man, I was sitting, talking, learning from Miiiiight. So cool to learn about, kind of her inspiration and motivation. So she was so happy to talk through each recipe as we're eating it. And sure, for the video, yeah, I'm still spicing out over here. เผ็ดอร่อยทุกจานครับทุกเมนู ค่ะครับ แล้วก็ดีใจที่มีคนอธิบายแต่ละสูตร ค่ะ I'm far past the point of eloquency, but I will just say, in general, insane flavor right here on this table. Every dish, I can easily say, I'm obsessed with this lap. I will return here just to have this again. It is incredible, and the genius in the recipe. So 3 things in this lap, each of which I've never had in lap, and they add 3 things to their lap recipe. So the answer to my original question, why is Yasoton lap so special? Actually, she gave me an answer. It cannot be answered because the beauty of lap is in each chef and each restaurant having their own recipe. And for this shop right here, I will tell you, just this dish is worth visiting all of Yasoton just to have this dish. So, Lap Bet in Jangwat Yasoton. Yasoton Province is a very cool place, a very peaceful part of the Isan countryside, and the kind of place that Isan people will really feel like they've gone back to some of their roots. As you can see, Miiiiight, so Mother Awk, she was just kicking back with us and just hanging out, just really, really loving every bite, watching us, and you saw her just cracking up when Lee was eating on camera. Lee really enjoying this duck soup. Oh man, I loved that she gave us an extra serving, a giant portion, like an entire tree of this. Check out, yeah, there's the remnants of Lee's, of basically one entire duck. Mine? Yeah. Joe. Wow. Lee. And again, first time that I've ever eaten the entire crab, because she guaranteed that they are from her fields and that they're natural.
Oh man, and the veggies. Got to taste one of each, at least one of each, but there's still so much more. It's just abundant, right? Like the kind that only comes when you are right next to where all the vegetables come from, and they can just load up the plates because, like she showed you, they're just proud to share the abundance of their land. I tried to give you some subtitles, but she was talking very quickly, giving so many details, and something just personal for me. I was nearly in tears because I'm so happy to be having like a heart-to-heart mixing Thai and Isan language again. It's been a long time, and I have my own mother in Thai who I call my Thai mother. We used to just sit and talk, and she would cook for me. It just reminded me so much. So แม่แมว สถานการณ์แบบนี้ทำให้เราคิดถึงคุณแม่แมวครับคิดถึงมากครับสนุกมากอยากมากินลาบกับแม่แมวร้านนี้ I miss my Thai mom when I have situations like this, blessings like this, to meet other just joyful ladies like Mao. She kept saying, "Oh, I'm getting old. I can't share with you like I used to." No, she's like overjoyed to have us as guests, and it really shows. You see how she was just re-upping with the flowers, with all the herbs. Anyways, cheers. Cheers. A huge thank you to Grandma Awk, and please, if you are in Yasoton, do yourself a favor. Come have an experience like this. Just go crazy for this recipe of lap right here at Duck Laap. Thank you for joining. I'm happy that you were able to experience this beautiful restaurant with me, and stay tuned for the next video. After this, we are headed to miiiiight. It's another province where I have yet to make any videos, and I'm very excited to meet up with a friend there. If you're with us on the live streams, you know who I'm talking about, so stay tuned, get excited. We're going. See you soon. Have a great day, everyone. Much love. Peace. See you soon.ใหญ่ค่ะไม่มันกรอบนะคะ เอาไปตำนี่กรอบมากเลยนะนี่ค่ะใหญ่กว่าหัวค่ะขอจำหน่อยได้ไหม